Praise the Lord. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ. And I thank God for this privilege God has given me into my life to share from the Word of God. Bishi bar ami khan laga life ke meaning ekta na thaka ya Isor age de ekta eku meaning na thaka ekta bhavna kore. Hoile bi aji na, our life is so precious na, and we are so blessed na. Ami khan Isor ke jana to ami khan laga life karne kiman dangor blessing ase na. Tai laga unfailing love, tai laga kindness, tai laga mercy, tai laga grace, which is always into our life. Tai ami khan karne kiman dangor muram kurishe to janibole para to, etu ami khan laga life karne bishi dangor blessing ase. Hoile bi, as a Christian, ami khan laga life kiman ami khan wajan diye na, kiman ami khan valuable, etu ke ami khan laga life bara ami khan buje. Hoile bi Isor laga kotha bara na, aji ami khan hikibo how much precious and how much valuable we are in the sight of God. Na, Isor laga kotha de likhi kena ase, John chapter 15, verses 16. You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit. Na? Isor laga plan, Isor laga purpose. Ami khan sab karne, na, God has chosen us and God has called us to bear fruit. Na? So Christian life de tinta points bishi important ase ami khan laga life karne. Christian life is a meaningful, Christian life is a fruitful life, and Christian life is a hopeful life. Na? Ami khan laga Christian life de, na, bishi important ekta ami khan laga life de thakibole Isor bara mon chaha, that God has chosen us and God has called us to bear fruits. Na? But in many areas of our life, we live as a meaningless, as fruitless. Na? So, aji laga kotha, na, let the word of God enlighten your eyes of your heart to know His plan and His purpose for your life. Na? To aji Isor laga kotha de ami khan hika time de fruits, how it will be produced, na? Fruits, ami khan laga life de, fruits of the Spirit, na? Fruits of the Spirit, Galatians de ami khan dikhi pai, fruits of the Spirit, love, joy, kindness, goodness, faithfulness, self-control, patience. Itu sab fruits, na? Ami khan fruits of the Spirit, ami khan dikhi pai. So, Isor laga kotha, it is very powerful, it is alive, it is double-edged sword, na? It renewed our mind, it refreshes us, na? Hoile bi bishi bar Isor laga kotha, na, ami khan huna time de, ami khan laga life de, na, how much we are growing in the word of God. Yeah, how much we have received the word of God. It is very important. We are hearing from childhood, we are hearing the word of God. But how much it has produced a fruit in our life. How much we have grown, na? The word of God, it considers a pure milk, na? Salvation pabole ami khan ke dangor kura laga ekta ase Isor laga kotha, na? So word is very powerful, na? Only the word of God can produce a fruits in your life, na? Ami khan kiman takat bara ya ami khan laga bhavna bara, ami khan kiman koshish kurile bi, ami khan eko kuribole na pare, hoile bi Isor laga kotha bara, na? It penetrates, na? It is alive, na? Isor laga kotha to zinda ase, na? muri kena thaka ke zinda kura laga powerful word ase. To aji Isor laga kotha ete pura nishna, John chapter 15, verse 16, "You did not choose me, but I choose you and appointed you so that you might go and bear fruit." So wherever we are, ami khan kuch jaga thakile bi, society te hoile bi, church te hoile bi, ghor te hoile bi, kuch jaga hoile bi, ami khan laga life te, we should be a fruitful tree, na? Ami khan laga life ekta meaningful hoi kena. Christian life, it just not live as a nominal Christian, na? Ini naam bara na hoi kena, ekta fruitful tree nishna ami khan laga spiritual life, ami khan laga life thakibo lage. To Isor laga kotha bara ami khan ekta Isor bara hikai dia ekta parable ase, ami khan sob jana ekta parable ase, Mark chapter 4, from 1 onwards, two verses ase, ete parable of a sower na, ekta farmer laga ekta story ke ete illustrate kuri kena ase, the seed na, when the farmer sowed the seed na, some fell into the path, some fell into the rocky place, some fell into the thorns, and some fell into the good soil na. To etu laga story ke, etu laga kotha ke meaningful hoi kena na, with a simple word, Isor bara etu laga meaning ke bi ami khan ke bujai kena ase. Mark chapter 4 verses 13 onwards te likhi kena ase. Aji ami khan Isor laga kotha to huni ase, hoile bi na ami khan laga mon ke aji na, what is the condition of a heart na? The heart, ami khan laga mon te Isor laga bijan hala to, is it along the path na? Etu laga meaning ki ase? Isor laga kotha ami khan laga mon te na, ami khan huni kena na, ami khan laga mon guard na kura ekta na. We have given a open invitation to the devil to come and steal that word. We have not guarded our heart na. We are a forgetful listeners na. We forget, church te aibo, ami khan kotha hunibo, or outside the church na, ami khan etu pori jai. Ami khan laga mon te etu kotha tu rakhibole na pari kena na, we forget, we forget, and this is the opportunity which we are giving to the devil to steal God's word from our heart. And second, sown on the rocky place na, kiman Isor laga kotha hunile bi na, mon tan hoi kena thaka, hard hearted person na, hard hearted person, tai khan laga mon te na, Isor laga kotha kiman hunile bi tate root na thaka karne tate grow hobole na para ekta ami khan dikhi pai. Rocky place te ami khan kiba bijan halile bi, kiba ekta tate rupa bole ami khan bhabna kurile bi, ketia bi tate na grow hobole na paribo na, because it is on the rock na. As a Christian, beshi manu laga mon to aji hard hearted hoi kena ase. Kiman kotha koile bi, kiman bujaile bi, kiman correction dile bi, mon to tan hoi kena, stubborn hoi kena, harden hoi kena na, tate kiman bijan halile bi grow hobole na para na, fruitful hobole na para ekta ami khan dikhi pai. Third, the seed which is sown in the thorn na, thorn te thaka laga na, dunia laga morom na, thorn laga condition, heart of the condition to dunia ke morom kura na, Paisa ke khita laga, paisa ke morom kura, deceptions de, na, worldly pleasures, passions de, na, kotha to huni ase, hoile bi, na, etu sab para, etu kotha ke ekdam destroy kuri dia ekta. Tate bi Isor laga kotha to grow kuribole na paribo. Last de, the seed which is sown on the good soil, na? That good soil de, bijan hala to kiman fruitful or flourish hoy na? Ami khan laga mon aji, etu good soil nishna, a soil, a heart with wisdom, a heart with understanding, and heart with humbleness. Na? Etu laga mon lui kena, ami khan Isor laga kotha accept kurile, na? Etu ke, kotha ke mon de rakhi kena, put them into practice, to be obedient. Enaka thakile, tate 30, 60, 100 folds of fruitful ekta ami khan dikhi pabo. Etu karne aji Isor laga kotha ami khan huni ase, but ami khan laga mon to aji kinaka ase? Are we are guarded by the word of God? Our hearts are guarded with the word of God? Yeah, our hearts are hardened. Ami khan laga mon tan ase na, root na thaka, temptation te phat phat giri ja, or thrones laga, dunia laga chinta, dunia laga morom, na, lovers of themselves, lovers of money, lovers of pleasures. Enaka life thakile, Isor laga kotha tate ketia bi grow hobole na pari kena, na, Isor laga kotha ke it will choke na, ekdam destroy kuri dibo. Enaka likhi kena ase. Etu karne Isor laga kotha ketia apni hunibo, etu time de always be in a humble attitude. Na? God is speaking to me. Na? Moi salvation pabole, na? Etu moi ke grow kuri ase, kuribole laga bhabna bara, na? Ami khan Isor laga kotha ke accept kuri kena, understand kuri kena, ami khan laga life Isor laga kotha ke ami khan lubo lage, na? Moi age de koha nishna, God has called you and God has chosen you to be fruitful, to bear fruits, na? When you are not with God, when the word of God is, you are not accepting it, you are not obeying it, na, kinaka etu fruitful hobo, na? To remain in God's word, it will bear fruits in you, na? Without God, without the word of God, na, ketia bi ami khan laga Christian life, ekta fruitful life, ketia bi thakibole naparibo. Psalms 1 verses 1 de likhi kena ase, na, tate ekta sundor ekta tree ase, which is near the river side, na, the tree which is planted near the river side, which yields its fruits in season, whose leaves does not wither, whatever they do prosper. Na? Ami khan laga life bi aji kon to Isor laga kotha ke meditate kure, study kure, tai laga kotha ke mon de accept kuri kena thake, tai laga life ekta tree planted by the streams of water. Psalms 1 verses 3 de likhi kena ase. Na? A fruitful tree, a prosperous tree, a flourishing tree. Ami khan laga life bi kuch jaga ami khan thakile bi, na? Let us manifest that fruits of the Spirit in our life. Na? Isor laga kotha de likhi kena ase, "If you bear fruits, you will be my disciple." Na? If you bear fruits, the name of the God's name is glorified from your life, na? To karne, hami khan laga Christian life de, Isor laga naam uncha kura, ekta, hami khan laga life fruitful tree nishna, ekta thakibole dibi, aur hami khan laga life, Isor laga kotha de likhi kena ase, na? Ami khan laga life ekta, we are the salt of this earth, na, light of this world, na. Our Christian life is a salt and it is a light, na. Andhera de thaka manu khan ke bi light dikhai kena, loi kena aibole, ami khan laga life ase, na. Moi bishi bar ekta example koe, na. Ekta bhal ekta dish ami khan banaishe, na? Kiman bhal bhal ingredients tate halishe. Sabole bi bishi bhal, smell bi bishi bhal, hoile bi the most important ingredient ami khan tate na halile, na, our dish is tasteless, na? To etu dish ke ki ase? Taste kura laga ekta. Na, it is salt. Without salt, it is tasteless. In the same way, our Christian life, ami khan kiman worship kurile bi, kiman Isor laga kotha hunile bi, na, kiman bhal bhal preaching kurile bi, na, ami khan laga life laga most important ingredients, na, a fruitful life, na, fruitful life, na. Ami khan ekjon ekjon ke morom kura, ekjon ekjon ke compassion, kindness kura, forgive kura, patience kura, etu hi ami khan laga fruits ase. Etu karne Isor laga etu kotha para, na, ami khan laga life Isor usur de, na, pratna ekta, Isor usur de prayer kuribole laga, "Lord, make me a fruitful tree, na, which bear fruits, na, make me a tree which bear fruits," na. Bishi manu khan karne etu mitha hua laga, na, khushi hua laga, blessing pa laga, deliverance dia laga, na, kotha para, kam para, bhavna para, sab de, na, with good testimony thaka laga life hobole dibi koi kena, ami khan laga daily pratna ekta hobole dibi, aur etu message para Isor apni khan sab ke bless kuribi, and God bless you.